Tupung tayang aku nginget Kam, gedang berngi kuukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeh ateku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudahi tedeh ateku Kam. Mejuah-juah senina turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga beritandu? Meriah dingen malemlah ateta kerina, sebab i bas kerina situasi kegeluhenta, Tuhan tetap erkeleng ate nandangi kerina kita, anak-anakNa si erkiniteken man baNa. Seh paksana sidengkehken ka me Kata Dibata, guna jadi gelemen, guna jadi gegehta i bas ndalani kegeluhen enda. E makana guna Kata si seh man banta, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Enggo sikap kami, Tuhan, guna ndengkehken KataNdu, janah mbelin kal pengarapen kami, gelah idemindu pusuh peraten kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah ngasup kami ndengkehken Kata enda, ngasup kami ngertikenca, janah arah Kata enda reh belinna kesaksin kami selaku anak si erkiniteken man baNdu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, isehken kami pertoton kami i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungenta i bas wari enda ibuat rikutken kitab 1 Kronika 22 ayat 5, bagenda katana. Rukur Daud, rumah pertoton si ibangun anakku Salomo arus maka seh kal jilena, janah terberita ku belang-belang doni enda. Tapi ia nguda denga, langa lit pengalamenna. E maka aku arus erbahan persikapen guna si e. Erkiteken si e, ibahan Daud melala kal persedian, ope denga ia mate. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, kata si seh man banta i bas wari enda mungkin saja enggo merusur sibegiken, e me kap kerna rumah pertoton. Rumah pertoton ipahami sebagai ingan i ja Dibata ringan. Selaku manusia sigejapken, sipahami makana i bas rumah pertoton e me Dibata ringan. E makana rusur sikataken makana rumah pertoton lit secara fisik, lit ka rumah pertoton e me kap kulanta. Selaku kalak Kristen, kulanta enda e me kap rumah pertoton Dibata. Jadi ertina arah kata si seh man banta i bas wari enda, kita harus tetap nginget makana kita harus tetap nggit rukur kerna rumah pertoton, subuk secara fisik bage pe kerna geluhta sebagai rumah pertoton. Erlajar kita arah pengalamen Raja Daud, si tuhu-tuhu ersura-sura guna majekken rumah pertoton, tapi nina Tuhan, "Labo kam kalakna." Alu erbage-bage alasen ibahan Tuhan makana labo ia kalakna si mbangun rumah pertoton e, tapi anakna Salomo. I bas si enda, sope Daud mate, tetap ingetna kerna sura-sura enda. Tetap iangkana makana rumah pertoton harus ipajekken gelah i je itama peti perpadanen. I je ingan bangsana ersembah, i je ingan bangsana guna muji ras mpermuliaken Tuhan dingen ndengkehken Kata Dibata. E makana lit sada, lit prinsip i bas ia, maka rumah pertoton e harus mejile. Jadi erti mejile i jenda e me kap ipake, ibangun, la alu sembarangen, la gelah enggo, tapi harus mejile asa kengasupen si lit i bas kerina kalak, termasuk i bas Raja Daud bagi kengasupen si lit i bas ia i bas paksa e. Bage pe si peduaken, Rumah Pertoton harus terberita. Ertina, terberita min, icakapken kalak min Rumah Pertoton e sebagai ingan Dibata. Ingan Dibata erdolat arah kai si ilakoken arah Rumah Pertoton e nari. Ntah pe i bas kulanta, i bas Rumah Pertoton, i bas kegeluhenta nari terberita min perbahanen Dibata si Mbelin. E makana i bas sada dampar ersura-sura ia mejile dingen terberita. Tapi rukur ia kerna anakna Salomo langa erpengalaman. E makana i bas si e ia mempergunaken kesempaten si lit i bas ia, si lit denga i bas ia, gegehna, perukurenna, waktuna, e makana ipersiapkenna, nina i jenda, melala kal persedian icikapkenna sope denga ia mate. Jadi amina pe la ia si mbangunsa, tapi ia terlibat i bas pembangunan Rumah Pertoton e guna nikapken kerina si iperluken guna pembangunen e. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan. E makana i jenda lit piga-piga hal si jadi pelajaran man banta. Si pertama e maka kerina kita i bas mbangun Rumah Pertoton subuk secara fisik, bage pe geluhta harus tuhu-tuhu sipersiapken nggit kita muat bagin i bas pembangunan Rumah Pertoton, sebab enda me tanggung jawabta. Sikatakenlah bujur man Tuhan adi lit kesempaten man banta guna mbangun Rumah Pertoton, guna ikut muat bagin majekken Rumah Pertoton, sebab la kerina kalak banci ndatken kesempaten e. E makana lit kesempaten man banta, malemlah ateta, meriah ukurta, sisehken kai si banci sibereken, ikut muat bagin kita i bas pembangunen e. E makana si peduaken, Rumah Pertoton e harus sikap, harus mejile. Jadi la banci sibangun alu sembarangen, la banci ibangun gelah enggo, tapi asa ukur ras kengasupen si lit i bas kita, sipersada gegehta, sipersada kerina ukurta pemetehta, guna membangunsa gelah tuhu-tuhu seh kal jilena. Janah si peteluken, harus siingat bahwa Rumah Pertoton enda harus terberita. Ertina, icakapken kalak me Rumah Pertoton e. E makana terlebih-lebih kulanta selaku Rumah Pertoton, cakapken kalak min kegeluhenta, maka o bagenda kepeken perbahanen Dibata, bagenda kepeken kuasa Tuhan, arah ia, arah si anu, bagenda kepeken kalak si ipilih Dibata, ntah pe bage kin kalak Kristen. Jadi terberita, ertina icakapken kalak min kegeluhenta sebagai Rumah Pertoton, i bas ngelakoken si mehuli, i bas nehken perbahanen si mehuli, i bas ncakapken si mehuli, bage pe i bas ngukurken si mehuli. Arah perukurenta min nterem kalak ncakapkenca maka bagenda kepeken anak-anak Tuhan, bagenda kepeken gereja Tuhan, bagenda kepeken kuasa Dibata. Jadi enda jadi perayakenta. E makana senina turang i teruh kekelengen Tuhan, marilah sipegara mulihken ukurta, sipesikap dirinta, sipesikap geluhta, asa kai si lit i bas kita, subuk ukurta, kepentarenta, kinilitenta, mulihken kita terbagesen rukur kerna Rumah Pertoton. Siukuri, aminna pe genduari masa pandemi COVID-19 enda, tetap denga langa bo sieteh katawari enda erkedungen, tapi si pasti la banci kita ngadi ngukurken kerna uga makana mejile, uga makana terberita, uga makana sikap, uga makana kita ikut muat bagin i bas pembangunan Rumah Pertoton. Alu bage makana tersehi sura-sura Dibata arah kegeluhenta kerinana. E maka senina turang i teruh kekelengen Tuhan, marilah semangat kita kerinana, maka sangaplah siakap kita adi lit kesempaten man banta ibereken Tuhan guna majekken Rumah Pertoton subuk secara fisikna, bage pe geluhta selaku Rumah Pertoton. Ergiah-giah min kita tetap guna ncidahken, guna nginget, guna rukur, aku selaku Rumah Pertoton, kai nge harus kuban. Aku selaku Rumah Pertoton, kai nge si harus kuukurken. Selaku Rumah Pertoton geluhku enda, kai nge si harus kucakapken. Jadi kerina enda siukurken janah teridah, ternanami, terberita icakapken kalak arah kegeluhenta. Memang tuhu labo mesunah, tapi adi lit sura-sura si mehuli, tentu Tuhan si masu-masusa. Enda me kata si seh man banta kerinana, selamat man banta kerina, jadilah rumah pertoton Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu si idengkehken kami bas wari enda, Tuhan, si ngingetken kami gelah tetap kami nggit rukur kerna rumah pertoton. Subuk secara fisik, bage pe diri kami selaku rumah pertoton. Gelah tuhu-tuhu jadi perayaken kami, kami banci mbangun rumah pertoton si seh kal jilena. Membangun rumah pertoton si erbanca terberita icakapken kalak. E makana, Tuhan, aminna pe melala kesuliten genduari, melala persoalen terkhusus akibat pandemi COVID-19, ajari kami, Tuhan, gelah la kami lupa ngukurken kerna rumah pertoton. Terlebih-lebih diri kami sebagai rumah pertoton. Ajari kami, Tuhan, gelah tetap kami rukur, uga makana geluh kami sebagai rumah pertoton banci icakapken kalak kerna kemulian Tuhan, kerna uga perbahanen Tuhan, uga belinna keleng ate Tuhan. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan. PakekenNdu kami jadi rumah pertoton si nggeluh i bas doni enda. Bage pe ertoto kami man baNdu. Selaku rumah pertoton, jabu-jabu kami pe rumah pertoton. Tapi Tuhan, melala hal-hal si la bagi ukur, melala persoalen i tengah-tengah jabu kami. E makana lit kami si bermasalah erdandanken kinirsadan si kurang i bas jabu kami. E makana Kam si mpelimbaruisa. Janah Tuhan, mekatep kami lupa, geluh kami e mekap rumah pertoton, jabu kami e mekap rumah pertoton, erdandanken persoalan ekonomi rumah tangga kami, erdandanken pendahin kami. E makana mindo kal kami alu meteruk ukur, Tuhan, kelengi kal kami. Mekuah min ateNdu kami kerina si paksana genduari bermasalah kerna ekonomi rumah tangga. Tek kami Kam si mada kerinana, Kam si nepa kerinana. E makana bereken Kam man kami, Tuhan, pendahin adi langa kin lit pendahin kami. Bicara enggo lit pe pendahin kami, Tuhan, bicara kitik-kitik gia pendahin kami, Tuhan, Kam si masu-masusa. Gelah banci arah dahin si kitik e, Tuhan, datken kami rejeki, gelah tercukupi kerina keperlun kegeluhen kami ras seisi jabu kami. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan, tek kami, i bas Kam la kai pe kurang. Bage pe lit kami si bermasalah kerna penakit. Penakit si ndenden kegeluhen kami, si erbahanca kote pusuh kami, subuk penakit kula kami si enggo ndekah ntah pe mbaru denga. Tuhan, alemi kal kami bas kerina kekurangen ras kesalahen kami. Gelah banci kami mindo tuhu-tuhu, gelah Tuhan si mereken kesehaten, nandangi kerina kami si paksa genduari lit i bas penakiten. DadapNdu kula kami, Tuhan, ngerana Kam sepatah kata saja tek kami, banci kami ndatken kesehaten, sebab Kam kap si erkuasa nandangi kula kami. E makana sampati kami, terlebih-lebih nandangi kerina kalak si paksa genduari terpapar virus corona. Tuhan, subuk si isolasi i rumah, ntah pe i rumah sakit, mindo kal kami man baNdu, gelah gegeh kuasa Kesah Si Badia, kuasaNdu si mbersihken virus enda i bas kulana nari. Tuhan, bereken Kam ketenengen man kerina anak-anakNdu si paksana bergumul berjuang guna ngelawan penakit i bas kulana. E makana radu ras kuasa gegeh Tuhan tek kami, penakit enda banci ndarat i bas ia nari. Bage pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda kerna kerina keluarga-keluarga si paksana kal nimai tuah si rehna i bas Kam nari. Enggo piga-piga waktu dekahna ia nggeluh i bas perjabunna, tapi langa datkenna tuah. E makana mindo kami, Tuhan, kerna Kam kap si nepa kegeluhen. Kam si mperdauh kerina si jadi penghalang man kerina keluarga-keluarga enda, gelah banci datkenna tuah si rehna i bas Kam nari. E makana Tuhan, ntah lit ka pe kekelengen kami si berusaha ia guna ndatken tuah, Tuhan si masu-masu kerina upayana, gelah tuhu-tuhu Tuhan i bas pemasu-masuNdu banci ndatkenna kai si nisurakenna. Bage pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, e me kap kerna kerina anak-anak kami. Pasu-pasu Kam ia guna ndatken masa depan si mehuli. Sehat-sehat kerina anak-anak kami, Tuhan. Megegeh ia i bas ndalani kegeluhenna i bas kengudanna, ngasup ia njaga dirina gelah jadi anak si malang man Tuhan. Pasu-pasu kami i bas persekolahenna, i bas ndarami dahin, ntah pe i bas nimai teman geluhna. Tuhan, Kam si erdahin i bas perdalanen kegeluhen anak-anak kami. Bage pe ertoto kami man baNdu i bas paksa enda kerna kegeluhen bangsa ras negara kami. Pasu-pasuNdu pemimpin kami, Tuhan. TambahiNdu hikmat, kebijaksanaan, kepentaren, gelah ngasup ia, Tuhan, memimpin alu mehuli. Sebab mbelin kal pengaruh pemimpin guna kesejahteraan ras kiniulin sada bangsa. E makana mulai i bas tingkat pusat nari seh ku tingkat si meterukna, kerina pemimpin kami, Tuhan, iendesken kami i bas teruh keleng ateNdu. Bujur Tuhan, i babo kerina si enda ngaku kami melala kal dosa ras kesalahen kami. Alemi kal kami, Tuhan, gelah metunggung kami ertoto man baNdu, gelah metunggung kami jadi anak-anak kekelengenNdu. Enda me pengarapen kami man baNdu, isehken kami pertoton kami ras kegeluhen kami i teruh kuasa ras keleng ateNdu. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Bagenda me kata si sehken man banta kerina, janah pertotonta pe enggo sisehken man Dibata. E maka, dalanilah kegeluhenndu, meriah dingen malemlah atendu. E maka, kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu, erdandanken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin. Salam semangat jaga kesehatan, janah semangatlah kita kerina jadi rumah pertoton Dibata si seh kal jilena. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Si kelak ku nandangi Kam, tesken taneh si enggo kerah, bage me muasna tending.